Pamiarsa, tamis samian angga usaha kaon ring tengahing pandemi COVID-19. Panglaksana usaha pamekasipun usaha mikro, kecil miwah menengah, kauduhang mangda nglaksanayang kalih pamargi antuk sida nerus nglimbak. Manut Kepala Kantor Perwakilan Bank Indonesia KPWBI Provinsi Bali Trisno Nugroho, UMKM patut terus madue inovasi tur nganggen platform digital. Dane taler maosang BI setata mausaha malarapan Karya Kreatif Indonesia KKI. Ring kawentenan KKI, UMKM sane rumasuk binaan miwah mitra Bank Indonesia ring sajebag Nusantara, kauduhang terus medalang inovasi antuk mecikang kualitas miwah nganggen platform digital mangda sida ngranjing ke pasar internasional. Kawentenan sarana pameran KKI antuk virtual puniki janten pinaka silih tunggil pamargi nglimbakang akses pasar domestik wiadin ekspor antuk ngwedarang produk UMKM berbasis kain tradisional saha kerajinan majeng calon pembeli. Dane taler dahat nyokong panincapan nilai tambah malarapan eksistensifikasi produk kain sane kadadosang pakaian jadi antuk arga sane ageng. Pameran KKI kaaptiang sida pinaka katalisator majeng panglaksana usaha industri kreatif ring sajeroning nincapang kualitas produk nganutin tren pasar. Panglaksana usaha inucap taler kaaptiang sida ngwantu UMKM ring widang pemasaran produk antuk offline miwah virtual, mangda UMKM sida tetep produktif tatkala pandemi COVID-19 tur mawasana becik ring perekonomian Bali. Cita Maya, Bali Post, nguningayang.